Hola chicos, bienvenidos. Hoy quiero hablarles de un gran escritor cubano, aunque difiero un poco con sus ideas políticas revolucionarias. Debo de admitir que es un gran escritor y pionero en la poesía afroantillana. Su nombre, Nicolás Guillén, y Nicolás Guillén nace en Camagüey, Cuba, en el 1902, a principios de siglo. Vivió una larga vida con diferentes etapas. Muere en el 1989, en plena Revolución Cubana, y fue un gran activista también de la Revolución Cubana. Tenía un linaje, una mezcla, era mestizo. Tenía esa mezcla que muchos cubanos tenemos de español y africano. Como poeta se hizo portavoz de la fusión espiritual de lo blanco y lo negro en las Antillas, también en el Mar Caribe. Su poesía en esencia negra afroantillana y pertenece a este movimiento vanguardista del que estamos hablando, este movimiento diferente, dejando atrás lo anticuado y buscando ideas y cosas nuevas para renovar la poesía. Guillén usaba el lenguaje del pueblo y crea un recurso literario muy interesante llamado gitanjáfora. Esta gitanjáfora es un recurso estilístico que consiste en el uso de una palabra más o menos con un sonido así algo onomatopéyico, pero que en realidad no es una palabra que existe, es más bien una palabra sin ningún significado, pero con un gran poder llamativo, evocador. Ejemplo, sensemayá. Palabras más bien con un cierto ritmo y sonido, pero sin ningún significado. Él usa la gitanjáfora en esta poesía que vamos a estudiar, Balada de los dos abuelos, donde habla de ese linaje y compara a ese abuelo español con ese abuelo africano. Y como los dos para él están exactamente en el mismo nivel, dejando el mensaje que la raza no importa. Guillén, uno de los grandes, si no el más grande exponente de la poesía afroantillana. En este poema titulado Balada de los dos abuelos, él rinde, como les digo, un homenaje a sus dos abuelos, uniendo a ese abuelo blanco, a ese abuelo negro, mano con mano. El poeta celebra su doble herencia, esa europea, los españoles, y la africana. Y en el poema el abuelo negro exclama que se va a morir porque él es un esclavo dominado por los blancos. Él ha pasado por muchas cosas difíciles en su vida, pero sigue viviendo. Lo contrario del abuelo blanco, que disfruta del oro y de las riquezas, pero siempre vive cansado porque no sabe por todo lo que tiene que pasar ese abuelo negro que ha luchado para sobrevivir. Entonces en el poema el narrador nos enseña, nos demuestra las diferencias entre los dos abuelos. Él al final los une a sus dos abuelos y ellos sueñan, cantan y lloran juntos debajo de las estrellas. Esto nos enseña que no importa la diferencia entre ellos, porque en realidad los dos son sus abuelos. Los dos tienen el mismo valor, los dos tienen la misma importancia. Vamos a hablar un poquitico sobre la estructura de este poema. Bueno, tiene un cómputo en los versos de diferentes sílabas. El más alto de los versos es octosílabo, o sea que oscilan entre verbos de arte menor, siendo el más alto un verso octosílabo. La rima es asonante y es más bien un poema narrativo. El narrador está hablando, pero hay un diálogo entre sus dos abuelos.
El tono es algo solemne y un poco irónico en realidad. ¿Okay? El tema del curso, el tema es la dualidad del ser, la temática, cómo existen diferencias y cómo un ser puede estar en dos, digamos, panoramas diferentes. ¿Okay? También las relaciones interpersonales que hemos visto anteriormente es muy importante en esta obra. ¿Quiénes son los personajes? Los personajes de esta poesía son los dos abuelos. El abuelo blanco, don Frederick, y el abuelo moreno, Taita Facundo, su abuelo moreno africano. Y obviamente el narrador es el nieto de los dos abuelos. Hay diferentes palabras de vocabulario que debemos conocer para entender esta poesía. Galeón es un barco español de grandes velas. Abalorios son bolitas de vidrio, abalorios. Fulgor es brillo. Negrero, comerciante de esclavos negros africanos. Ingenio es el lugar donde se fabrica la fábrica de azúcar. Escoltan, acompañan. Gorguera era un cuello, así, algo parecido, tengo yo hoy más o menos algo como una gorguera, un cuello grande, blanco, de lino, doblado, con pliegues, usados por los hombres españoles del siglo XVI y siglo XVII, la edad de oro, el siglo dorado, siglo de oro. Gongos son campanas, blum, blum, que sonaban, y gongos son campanas, quiero que lo sepan. Ahora, sin más ni menos, quiero declamarles esta bella poesía étnica, poesía afroantillana, poesía muy interesante. Dice así: sombras que solo yo veo, me escoltan mis dos abuelos. Lanza con punta de hueso, tambor de cuero y madera, mi abuelo negro. Gorguera de cuello ancho, gris armadura guerrera, mi abuelo blanco. Pie desnudo, torso pétreo, los de mi negros. Pupila de vidrio antártico, las de mi blanco. África de selvas húmedas y de gordos gongos sordos, me muero, dice mi abuelo negro. Agua prieta de caimanes, verdes mañanas de coco, me canso, dice mi abuelo blanco. Oh velas de amargo viento, galeón ardiendo en oro, me muero, dice mi abuelo negro. Oh costas de cuello virgen, engañadas de abalorios, me canso, dice mi abuelo blanco. Oh puro sol repujado, preso en el aro del trópico, oh luna redonda, epíteto, y limpia sobre el sueño de los monos. ¡Qué de barcos! ¡Qué de barcos! Reduplicación. ¡Qué de negros! ¡Qué de negros! ¡Qué largo fulgor de cañas! ¡Qué látigo el del negrero! Piedra de llanto y de sangre, venas y ojos entreabiertos, y madrugadas vacías y atardeceres de ingenio, y una gran voz, fuerte voz, despedazando el silencio. ¡Qué de barcos! ¡Qué de barcos! ¡Qué de negros! ¡Qué de negros! Sombras que solo yo veo, me escoltan mis dos abuelos. Don Federico me grita y Taita Facundo calla. Antítesis, grita y calla. Los dos en la noche sueñan y andan. Yo los junto. Federico, Facundo, los dos se abrazan, los dos suspiran, los dos las fuertes cabezas alzan. Los dos del mismo tamaño, bajo las estrellas altas, los dos del mismo tamaño, ansia negra y ansia blanca, los dos del mismo tamaño, gritan, sueñan, lloran, cantan, sueñan, lloran, cantan, lloran, cantan, cantan. Aquí vemos qué bonito y esta estrategia final, como va siendo
una gradación descendente y va cerrando así la poesía con sus dos abuelos juntos, haciendo lo más común de la vida, cantar, llorar, los dos juntos, mano a mano. Recursos literarios que vemos: aliteración. Hay una aliteración, un sonido ahí un poco raro donde dice y de gordos gongos sordos. Existe el polisíndeton y piedra de llanto y de sangre, venas y ojos entreabiertos. Hay paralelismo en esos dos versos que son muy similares uno detrás del otro, que dice: qué largo furgor de cañas, qué látigo el del negrero. Ahí están estos dos. La reduplicación: qué de barcos, qué de barcos, qué de negros, qué de negros. Hay antítesis, que ya se los mencioné: grita y calla. Y para concluir, vemos que es un hermoso poema uniendo las razas, uniendo a los dos abuelos. En el desenlace los dos se abrazan y son del mismo tamaño. Con esto el hablante, el narrador, demuestra que sus abuelos son iguales y que él los respeta y los quiere a los dos, no importa cuál sea su raza, su etnia, sino son sus abuelos y los dos son muy amados, muy queridos, y los dos siempre juntos. Gracias, espero que hayan disfrutado Balada de los dos abuelos, del escritor cubano, pionero de la poesía afroantillana de Camagüey, Cuba, Nicolás Guillén. Muchas gracias.